Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí Arkanor pranbasi maa boin ókkol, murubbi hozorot ókkol, ulama keram ókkol, nojuwan bái bondú ókkol, zedún niki talib elom ókkol asó, onoráre mor torfóttu lakó kuçó salam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arkan Rohingya Society for Peace Human Right de zibá niki asé chairman, ibá óilde ki Mastor Zubair. Mastor Zubair hoódde ibá uggúa mani sáda sida manúic, ibá mani sáda sida yó manúic, ibá mani maincór olik kolik bazé de híntu bútottu no. Toi ibá bout bosór foijjonto koumor fuaindóre beca beci óde mani elom ókkol cíkaiyé. Mogor lekin ibá ze farar mazé accíl, hé farar manúice yó ibáre beca beci behétor sáñte siní. Kiyólla hoilé manúic ibáye ekkán insaniyotor ham goittó, keén hoilé ziín niki mani ocúd dabai dhaktori hísafe goittó, mogor lekin beca beci maincé, híbar farar maincé yó ar Dhaka bazaror maincé yó beca beci aram ókkol faitó. Kiyólla hoilé manúic beca beci maincóre buzáiyore baade honókkán cecca ókkol goittó de tolla. Ar mani elom ó foraiyé, mogor lekin koumor fuainde elom ó faiyé. Toi dinimikar mazé manúic behétor. Toi ehón ahéri thaim híbattún umor ói giyé goi, babujiti yó biyaggúne sibi sabi dóriyoré híbare chairman hísafe human right or mazé diyé for Rohingya. Toi híyara ottún uggúa manúic accíl, manúic íba yahá tok ke deki mani United States of America Donald Trump loi dol ói faijjé. Kiyólla aijja honó Donald Trump loi dol óile jonnot zaibo de yián no. Toi duniyar mazé honó ziyán niki añára amol sair, enán añára amol dhác gorí faiyum de yián no. Mogor lekin insán hísafe, tokka hísafe kissú insán loiyóre miliyóre ekkán behétor ham aní faile kiyólla, híyanor hoóde ki insaniyot. Toi etolla buliyóre Mastor Mohibullah sáb aiyóre dol óiye, mogor lekin kissú insanottún, kissú koumottún, kissú munafikottún, kissú háiwanottún hénan gom no lage. Manúicoré thaim korib no óibar agottú loti manúicoré duniyattún cóhid gorí félaiye. Mogor lekin kissú cetan ókkol duniyar mazé asé, tará cánti hoóde hénan no sá. Ehóno manúic ibáre, e Mastor Zubair hoódde ibáre, ibá Doóni eriyar manúic. Ziyán niki Ali Tainja hoóde híyanor dhákor farar manúic. Toi manúic ibáre ya hóiran goittó saádde kiyólla hoilé, ibáye kiyólla hámic kom insaniyotor hotá kiyólla hoó, insáf kiyólla sá, toi añáráttu insáf kiyólla lager, kissú maincóttu insáf kiyólla lager. Toi añára hoóde Miyalai no gálaile hoóde, Miyalai ottú lamattún asé, ítarar loi hoóde añára hoóde uggúa no ni. Ítara fúañti hoóde góli umboi. Toi militari no gálaile hoóde Mok loiyóre añára uggúa no ni, añára góli umboi. Ó hoillar bazi ókkol, Arkanor maa boin ókkol, Arkanor baf bái ókkol, onotará hoolainor faní hoolainor zar, ailla báiye hongit gar, bura buri hoiyé de mesal forái felaiyó niki? Ek zobanar mazé añáráre tus mari mari ore haitthíl diyó, onotaráttu sebok no. Kiyá? Onotarár foddadaré haitthíl dei sebok no niki? Kiyá uttu kiyólla haçi kiyólla no fare endilla óile, ziyán niki India hoódde zaga asé, Bárot. E Bárot yíanor mazé Islami janda garai accíl de, hár ekkán híyanor mazé ziran ziín niki zaga ókkol accíl, híinor mazé Islam kayem dayem tái faijjíl. Hámic kom muhábbotor mazé accíl. Zettó niki British aiyóre, zettó niki Indiar ottún kobza ottún gorí félaiye, musolmanor raij zettó hótom zettó niki óigoi, ar ziín niki híyanor mazé musolman ókkol accíl, aij foijjonto hóiranor mazé tái giyói. Onotará suké no dekór? Toi e manúic ibáye insaniyotor ham gorédde tolla buliyóre, Kanada ttú thiañ diyóre baade manúic ibáre mara bauto hén hobolla soódde niki? Mogor Kanada ttú zetará niki endilla hoór, onotará yó be careful. Kiyólla hoilé, Kanada hoóde héna democracy dec, héçe becá becí Ruáingar maa boinain ókkol zar, ar Ruáinga maa boinaindóre loi zar. Onotará zetará niki, zeduggún niki Kanadar mazé asó de, Ruáingar maa boinain ókkol asó, onotará yó becá becí fúciyar ói táko. Kiyólla, ze manúic óiye niki dóñk diyé, manúic íbaye sirík bana dóñk diyé de. Thiañ diyóre aññí mara faiyúm. Kiyólla, manúic íbattú proof asé. Manúic íbattún proof asé. Kiyólla hoilé, Mastor Mohibullah hoódde íba duniyattún giyégoi, híbar proof kiyamot bór foijjonto solat táki zaiboi, koumottún yad táki zaiboi. Koume hámic koum íbare lidar manibó. Koume híbare hámic koum íba insaniyotolla buli duijje dé hoibó. Koume híbare hámic koum Amerikar radar loiyóre añárar koum uggúa dolóil héngori yad gorí rakíbo. Héndilla óile híbar ham, híbar honó ekkán notija hámaka duniyar mazé gúri gúri tákibo koumor montún. Ibá eggúa yó Mastor Zubair hoódde, ibá yó héndilla koumor ham goródde uggúa manúic. Toi ibáre yó zodi tuáñra zodi héndilla zodi duniyattú táiyore zodi ehón de híba de zinda asé, zindar mazé híba híbar ziyán niki toklif fadde híyanoré boyan goródde. Ehón koum beggúne fúinne. Ehón koum, Rohingya koum zedukkún niki asé, Saudi Arab óiti, Malaysia óiti, United States of America óiti, Canada óiti, héndilla Australia, Europe, zedukkún niki dec ókkol asé, héçe zedukkún niki Rohingya ókkol asé, iíno fúinne, ar human right ziín niki service ókkol asé, tará yó fúner. Kiyólla ibá human right or group or mazé asé tolla. Kiyólla, mone hoilé zendilla óibo uggúa, honó uggúa insanottún uggúa insaniyotor group uggúa táa foré. Ibá uggúa insaniyotor group. Toi manúic ibá honó aziya honó ekkán mazé zaiyóre marongói, dórongói, yiánor dokól dedde no. Ibá hoódde ki, añára uggúa koum duniyar mazé así, hár uggúa koume cánti gorí tái farer. Añárattúno Madina rotonor mazé cánti gorí tái fara foribó, añára ennán duniyaré hoitó sair, héngori hoitó sair de manúic ibá. Kiyólla, ibá insaniyotor de tolla buli ere, ibá sirif insaniyotolla buli ibá duñri faribó de. Ibá Arkan asé mazé duñri no faribó. Hétolla ibá Arkan asé mazé no yó duñrer. Mogor lekin ziyánot duñrer, yíanor mazé sóiyi motabek duñrer. Toi yíanolla duñrer de, yíanolla buli ore, Canadattú thiañ diyóre mara óibo. Siyasi, Bangladecor siyasi, tuáñrattú suk nái niki, demak nái? Uitará Canadattú zendilla hoiyé, direct héndilla pecare eçé aníyore manúic ibáre maribó engori dong dódde, ofis báñgi felo engori. Accá, Canadattú héndilla manúic ibá honnúa, onotará yó fuñcár gorí táko, kiyólla hoilé, héndilla zodi honó uggúa Ruáinggaye, yáto ki United States of Americattú ók, yáto ki Canadattú ók, hár ekkán zagattú ók. Kiyólla hoilé, iín ziín niki United States of America, Canada, Australia, héndilla England, France, Germany, iín beggúnor policy uggúa. Etarar híntun public e honódin héndilla crime gorí nofaré. Arkán decór maincóre, ar uggúa insanoré. Sirif bana government or torfóttun be héndilla action loi fare de. Hénnan tarár kitabor mazé leká asé. Hénnan tarár law mazé leká asé. Mogor Canadattún zibá niki hotá hoiyé héndilla fua híba, yáto ki híbar family, yáto ki híbar nosol, noóile to ki híbar osol, zibá óuk. Híbaye zodi héndilla zodi thiañ diyóre mara baiyó manúic ibáre Mastor Zubair hoódde ibáre, zibáye niki Arkan Rohingya Society for Peace the Human Right olla ham goródde manúic ibáre héndilla dómki diyé de, video call, héndilla dómki diyé de message, héndilla dómki diyé de record, híin loiyóre zodi ibáye zodi duniyar muúntun aiyé, yahá tak ki híbare de mari, mani maribó to hoiyé de maribó. Mogor lekin híbar ziín niki insaniyotor manúic ókkol asé, híine híbar beggún record loi félaiye. Tui Canadar mazé mani agagura luwai tái faribi? Na, no faribi. Mogor tor duara tui Canadattú ziyán niki hotá hoiyós, tor duara zedukkún mozolum maa boinain ókkol ehón Canada zaibolla process óiye, taráre bon gorí félaibo. Ek lombor Rohingyare bon gorí félaibo. Toi duniyar mazé Rohingya zodi ek motto ban ói giyé hoilé, fura duniyar mazé Rohingya ban ói zaibogói. Tui nosol híyan nan goittó sódde niki? Canadattú táiyore tui híyan nan nosol goittó sódde? Toi ibá ehón zibá niki Mastor Zubair hoór, híbare tará niki dómki diyé, híbaye kiyólla hoilé híbaye sóiyi insán de tolla buliyóre, híbaye duniyattún mone hoilé sóiyi hotá loiyóre duniyattún entekal óiyore zaibogói, mogor lekin hók hotá hoiyóre zaibogói. Toi híbaye zodi hók hotá hoói diyé hoilé mokkor, toi tor nosol osol beggún baziyo, fura Rohingya zedukkún niki Canadar mazé process óibo, híinore crime hísabe dekíbo. Tor ekkán hamolla buliyóre. Naki tui Canada zai faijjós bar, Canada zai faijjós bar, naki Canada hénan tor ói giyé de? Dec tor ói giyé de niki? Tui fonná no foros, law no foros, kanun no foros, naki toré hénan kanun hebar hénan defeça foredde? Tui ekzonor duara sára duniya yíanor mazé 24 hour bútore Rohingya sáf ben ói zaibói. Arkanor zobinor maa boin ókkol, murubbi hozorot ól, ulamaye keram ól, talibe elóm ól, onotará beca beci be careful. Kiyólla hoilé, há, ói, añáre duk hoidde beca beci deri ór. Hoito 5 bosór foijjonto ói giyé goi. Kisimor kisimor duk ókkol añárar uore soliyóre aizar goi. Mogor hámickam duniyaiye dekíleyo bec aziya no deké. Ehóno thaimor mazé duniyaiye dekér, insáf dibolla saár. Mogor lekin añárar kucíc ekkána gorí hom óiye de yíanolla bóliyóre añárar insáf faite ekkána gorí deri zar goi. Mogor lekin Allah Gofurur Rohim, ekkán wokto aái zaibói goi, añárar zaga yó añára faiyum, añárar decór mazé añára wafes zaiyum boi, añára honó decór mazé zaibolla lalsí no goijjum, kucíc no goijjum. Kiyólla Allah Gofurur Rohim hár uggúa koumoré hár ekkán ekkán zaga diyé. Mogor lekin zagar yíanor niyamot táiyore zodi Allah cúkuriya no goré hoilé, Allah Gofurur Rohim zaga yíanottún marum gorí félaibo. Mogor lekin Arkanor zobinor mazé endilla Bangladeshi maa boin ókkol asé, Arkanor niyamot táiyore, Arkanor zobinolla hámickam sukor faní félaiyore Allar hañsé dua gorédde asé. Héndilla óile añára Arkanor zobin wafes incállah faiyum, summa incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.